Bu Shimano'nun R8100 power metreli dijital bir ayna kolu, elektronik. Şurada vericisi var, kumandalı. Şurada da alıcı kısım var, okuyuculu. Hemen şöyle karşısında gördüğünüz gibi şuradan mıknatısla power metreden okuyup buradan soketle şöyle takıldığı takdirde içeri bilgi veriyor. Bu şekilde normalde Halotech ayna kol ama içine power metreyi yerleştirmişler. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun sökmesi biraz zor. İnternette de ben bulamadım. Tamamen spontane şekilde bilgi sahibi olarak hallettim. Şimdi burada gördüğünüz gibi temizliklerini yaptım. Burada yatakları temizledim. Şimdi gresle montajını yapacağım. Şimdi ince bir gresle kapattım burayı. Buraya da ince tabakayla yağladım. Şuraya da çok azaldım dişleri rahatlatması açısından. Çünkü içine de çok yapmak istemiyorum. Biliyorsunuz anlattığım gibi elektronik soket var. Bir de burayı tam takarken zaten sıyıracak. Gene dipte çevresel faktörlerden koruması için bir gres sağlayacak. Bu arada yollardan nefret ediyorum ama böyle yeni teknolojilerle uğraşmak çok hoşuma gidiyor. Şimdi montajını yapıyorum. Bulabilirsin. Yaklaş. Görüntü iyi mi? İyi abi. Seni alayım biraz. Yok. Sadece ellerini alayım. Biraz zoom yapsam ne olur oraya doğru? Olabilir. Bitki çekebilirsin. Burada partiküller çemberde sese sebep oluyor. Şimdi bu kısmı temizleyeceğiz. Tozluğu temizleyeceğiz. Biraz daha kalın bir gresle kapatacağız. Sonra kapağı yerleştireceğiz. Önce kapağı temizliyorum. İçerideki dumanların akışı güzel. Sadece biraz daha kırsal kesimde kullanıldığı için ve tozlu yollarda kum taneleri, toz taneleri doldurarak genelde sese sebep oluyor. Bunları böyle yüzeysel bakım tavsiye ediyorum. Eğer boşluk veya ses yaparsa rulman değişimine gidilmesini öneririm. Bisiklet henüz yeni. Takriben 1 yıldır kullanılıyor. Şöyle genel tozlarını aldım. Plastik bir göbek bu. Karbonfiber kadro. Şöyle çerçeveledikten sonra biraz daha dış faktörlerden korunması için şöyle bir gres çemberi oluşturuyorum. Kapağı dikkatlice yerleştiriyorum. İçleri temiz bu arada. Shimano'nun yeşil gres yağları hala duruyor. Şöyle kapattım. Bu power metreli bir ayna kol olduğu için sökümü ve takımı biraz daha zor. Parmak izlerini sevelim. Deli bırakmayalım. Burada. Şurada yine ince bir gresle kapatıyorum. Zaten burada contası var. Şöyle biraz Arap yağı bol olmuş edasıyla dişleri tutuyorum. Şu iç yatakları temizledik zaten. Şu fazlalığı alacağım. Aldım. Çünkü toz, toprak toplamasın. Şimdi bu kısım çok önemli. Bir dakika. Arkadaşlar Halotech'in gerdirme vidası bu. Çok ilginç. Yani ben de ilk defa gördüğüm için göstermek istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi metal bu arada. Şöyle avucunu takar mısın abi şöyle? Avucumda çok pis, kusura bakmayın. Şöyle. Şimdi soketiyle beraber yerleştiriyoruz. Şöyle gres çalmıştık hatırlarsınız. Bunu biraz etrafına bastırıyorum. Tam karşılığına gelecek şekilde şurada şöyle kaldırdım emniyet pimini. Burada emniyet pimi var biliyorsunuz. Şu şekilde tam karşılık gelecek şekilde takıyorum. Zaten bunu başka türlü takamazsınız. Şöyle 0-0 yerleştirdim. Power metrenin sensörüne dikkat edin. Şöyle zarar vermeden. Tam anlamıyla yerleştirdikten sonra bunu normal Halotech vidası gibi şu şekilde power metreyi biraz yukarı alarak yerleştiriyorum. Sürekli yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Bu kısım çok önemli. Şöyle yerleştirdik. Bunun normalde bu anahtarı vardır ama daha Türkiye'ye gelmemiştir. Biliyorsunuz önce bisikletler ve malzemeler geliyor. Ondan sonra Türkiye'ye yedek parçası geliyor. Burada nazikçe power metreyi kaldırıp şu iki noktadan
kargamını açıp şöyle sıkıyorum. Nazik olmanızı tavsiye ederim. Aynı kolda boşluk var mı diye kontrol ediyorum. Gayet güzel. Sonrasında power metreyi şuradaki tırnağıyla içe doğru alıp şöyle düzlemesine şöyle biraz daha sıkacağım. Tam böyle soketi rahat etmesi için. Kolay gelsin. Sağ ol, hoş geldin. Soketi tam dikey şekilde yerleştirdim. Tırnak buraya oturuyor. Zaten hissiyatı alırsınız. Bir bez yardımıyla yağları sileceğim şimdi. Temizledik. Gösterdiğim gibi bu gergi vidası bu şekilde. Üstünde de şu kapağı var. Bu zaten plastik bir kapak, tırnaklı. Bunu şu kenarından tık diye alabilirsiniz. Oturturken de yine böyle. En başında video çekmeyi unuttuk. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi biraz geriye sararak izleyebilirsiniz. Aynı kol bakımımızın, yani göbeğin bakımını yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.